Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añár ador bái ete bóinain? Hás goríyore fottí uggwá Ruáingaré átor théngot dóri request goijjum, aijjar video wa cúru lóti céc foijjonto saiba. Kiyólla hoilé aijjar dinor mazé guzori giyé de ekkán gótona fottí ekzonolla faida óibo. Añára Ruáinga koumor bútore endilla hodún jahel munafek bairiyé, ze jahel ókkole ziyata maincóre murda banaiyóre, sokor mazé boiró hata diyóre, murda híballa dohónor hoor nafár buli hoiyóre kol mariyóre thiañ kúijje de, endilla ekkán gótona onorár muúntu aijja boyan goijjum de. Honó oinno manúic loiyóre no, añár loiyóre. Aijja dinor 11 baze Malaysiar thaim, étunor mazé uggwá osinno lomborottú fún mariyóre añáre hoódde, foila cúrur mazé maiyafuaintor kontho diyóre hainní, "Ó mamu, ó badda, añár zamai ó mori giyói de, aññí ekkán dohón goráibolla kohónor hoor nafaidde, 2000 gua thiañ, Bangla thiañ." Te aññí hoódde aññí ekkána gorí VDB kol mari sai faijjum né hoiyí. Hoódde faribá. VDB kol mari dahádde, hollar áta ekká hímmikká, hombol uggwá zafai diyé, sokor mazé duwá boiró fata diyé. Aññí dekíyore, wallahul azim, aññí onoráre ki buzáitam? Aññí duniyait no dekí. 1 minitor bútore aññí keéngorí thiañ foóñsaiyum. Hétunor mazé aññí uggwá fuañijja fuare aros goijjí. Aññí ekkána thiañr bikac loiyóre duré di anolla buli ar fuañijja fuare aros goijjí de, báire bái, tuñí Bangla thiañ 6000 gua thiañ. Ho thiañ? 6000 thiañ, ibá ute kúijje 2000 thiañ. Aññí hoóidde 6000 gua thiañ, tuñí e bikac lombor ibár mazé 10 minitor bútore fafán gorí manage goró hoiyí. Hétunor mazé ibá sual gorédde añáre, tuáñttú endilla ki dorhar óiye de thiañ ibá hoiyí. Te aññí hoóidde no, endilla uggwá lomborottú fún mariyóre, uggwá maincór duniyaittú zargói de thaimor mazé ekkán ziyán dala hoor loiyóre za foré, dala hoor gán zuhar gorí no faredde, yián de Allar rahámot añár hañsé aiccé, aññí bicí kúci óiyi. Te ibáre zehón buzáiyi, ibá hoódde, yar age yó endilla hoódde, dui ek zagar mazé endilla boiró fata diyóre murda buli hoiyóre endilla bout zagar mazé batfari goijjé de asé. Tuñí thiañ ibá góror góre bóri no diyó, tuñí hoódde abbar ki goró, tarár loi zuhazuk gorí faro no só. Tarár loi abbar zuhazuk gorí de thaimor mazé taráre hoóidde, noóile uggwá acefacor uggwá murubbi loiyóre añáráre hotá hoó do, noóile uggwá imam sáb loiyóre añáráre hotá hoó do. Étunor mazé tará ki ói giyói? Uldi giyói. Uldi zaiyóre uzan galali gorá cúru goijjé. Uzan galali gorí baade taráre aññí cúndor buzá de baade taráttu fura detail loiyí. Lekin manúic ibá moijjé de no. Ó jahelor fua jahel. Tui de moijja fán gorí neri táikkos. Allaye zodi toré duror mazé loi zaitoi, Feruwaindar fuare tor zaga óito, Abu Jahildar fuare. Bangla thiañ 2000 gua thiañlla buli, munafekor fuain. Tuáñlla buli aijja Ruáinga zaga zaga izzot corman nafar. Tuáñra munafek inor, eskinor mazé lombor tulir. Tinnúa lomborottú tuáñra thiañ magi aiccó. Tinnúa lombor tulir. Hás goríyore Bangladecor sorkarore request goijjum, hás goríyore. Onorá zentu faro héntu e goddar inore, endilla manúic duniyar mazé táibar honó odikar uddá nái. E taráre zetunot fo, hétunor mazé kotol goró magir fuain inore. E taráre ze kotol goríba, taráre sasti aidde, ze decor mazé sasti aibo, hé decor mazé aññí nize zaiyóre sasti ar háiyum. Agottú manúic inore kotol gorí felo. Eskinor mazé tulir lombor tinnúa, onorá ze zentu faro héntu inore zuhazuk goríyore, munafekor dol in hoddúror mazé asé, e tará 10-20 zon asé. E tará ekzon dui zon no. Hás goríyore mor adoror báiyain, fottí ekzonolla faida fán. Video ibá zobordos share goró. Fottí ekzone zuhazuk goríyore lombor inor mazé e munafekor fuain inore ze zentu faro héntu dóriyoré Bangladecor sorkaror átor mazé tuli do. Ar zodi Bangladecor sorkaror átor mazé dibálla onoráttu cúzuk no táke dóile, ziyán fo, yían mazé kún mar hám mari felo, kuttar fuain inore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor ador báiyain, ador bóinain? Onorá nizor video de dekó. Ibá uggwá Ruáingga bóin. Añár Ruáingga bóin. Ibá honó Afrikar decóttu aiccé de no. Ibá honó Afrikar koum no. Ibá Ruáinggar koum. Ruáinggar rokto. Hás goríyore RSO tonzimor zibá leadership asó, onoré aros goijjum, onorar dolor uggwá maincé e maiyafuare zulum goijjé de, maiyafuare nam dórer manúic ibár nam, onora sóiyi todonto gorí só. No, íba zodi onora dolor mazé no dóile manúic íba, onora kanuni ekcon lo. Zodi no lo dóile onora fura dolor bodnam ói zaiboi. Endilla jahel ókkol Alikinor mazé aiccé. Alikinor tonzim íbaye lasut tottayere aste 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 ki gorí félaiye, kiliyar gorí félaiye. Yíanolla bóli aziya koumor muúntu tará híru boni zargói. Onora uggwá héndilla dol, beci fura héndilla dol. Onora zedún Rohingyar mujahid ókkol asó, fottí uggwá mujahidore añára cómman izzot gorí de. Ar hámica onorar zaga añárar matár uore rakí. Lekin yián no, onora koum loiyóre wada hát goijjó de, koumor sairó dhákottú dhál boni táiba buli hoi. Aziya dhál bonor, todde dhál bonor, dhál bonor zagar mazé aziya maa boin ende rep háite háite Arkanor zobinor mazé, aziya Arkanor decór mazé sára loite aiccé de, hokkán din, yián mazé yó tará cánti no far. Yá baade Bangladecór zobinor mazé ziba sair fañs zon lidar boinno, onoráre aros goijjum, onora wada hát goijjíla, koumor sairó dhákottú dhál boni táiba buli hoiyóre. Onora aziya ín no dekón niki? Onora sóiyi todonto gorí só. Ki maiyafuaye hoódde ín ki kosúri naki misá hotá? Ar zodi maiyafuaye misá hotá hoódde óile maiyafuaibare kanuni ekcon zeén gelo, oboroin gelo. Añárar honó abotti nái. Ziyán sóiyi, híyan goríba de. Añár bafe zodi bekosúri goijjé de óile, añár bafor yó ekcon loiba. Honó halotor mazé maf no goríba. Mone raikkó, duniyar mazé beci boro boro lidar ókkol accíl. Feruainna lota dóriyoré Abu Jahilla foijjonto. Feruainna hoçé moijjé, onora hoi faro. Fanit zaiyóre moijjé. Fani hábaiyóre. Abu Jahilla hoçé moijjé, duwa gura gura sahabir átor mazé. Ín forai no faraiyó. Islamor itihas ókkol forai forai dóile onora honó halotor mazé duniyar mazé somai no fariba. Aziya tuáñttu pawar asé deri, óite fare tuñí maiyafua zibáre zulum goijjó, hailla bine íbar zamar átor mazé zaibo pawar yián. Óite fare maiyafua íbar fuar átor mazé zaibo. Étor mazé tuáñr halot ki óibo? Tuñí de duniyar mazé zibon bór pawar loiyóre soli fariba buli hoiyóre honíkka loi agreement gorí no faijjó. Añí honíkkare hóraf hoiyúm de no, ziyán sóiyi, yián zodi añára no loitte óile, no gorítte óile, honó halotor mazé aziya só, Afrika, Kanada, or zeto dhoilla Bárot decór mazé giyé, honó decór mazé Rohingya koum hoó de íbar cánti nái. Mogor onoráre cánti no tákileyó, dat deháiyore háñciyore onorá cánti asé enkó. Wallah billah tillah gorí hoiddé, honó zagar mazé Rohingya hoó de ín cánti nái. Onorá zodi endilla goró de óile mor báiyain, mor adoror báiyain, añárar koum ín hoçé zaiyóre cómot óibo de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.